Shalom. Parhalado HGWP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sedia ruas, doh tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah mari kita, tapuji matuata maredesia bukwede nomor 577 ayat sadar dot ayat tolu. Satu ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondo perbadia, nato mapalangi dohot tanoon, amin. Songonondo di dok Tuhani, pajo jo muna maahu, laho martangiang tuahu, jala tangi honok kumahamu. Jala lulu amuna maahu laos jupang hamu, molo tung dilului hamu ahu sian nasaro hamuna, jari jupang hamu maahu, haleluya.
Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Holan alania sideroham sabingdo ubahin na tarbayin hami marpung di jolom. Marsada ni roha martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu hala marpungu marhite-hite guaramu lehonomu do na pinangido ni nasida. Ale Tuhan pasau ma baga-bagami tangihom ma pangidon nami lehon ma na tau hangulon nami lehon ma dihami saleleng dihasyanganon parbinotoan dihasitongami doho dihanguluan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari damai kita. Patik ni debata ima patik paupaton doh lapatanna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa silomuna alayanggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehova debatamdoi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi hutan ni halak pena ngebati hutam ai di naono mari do to pada batalangi do tanu do laut do nasa isina dungi maradian ibana di hari papituhoni di baheni do bahena di pas-pasu de bata Jehova ari paredian nai jala di perbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatan di bata ikon badia dohita ni de bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon imasana atong ora mangirugo mahita tutuhan de bata lau mangulahon nahom barto pati nai ali Tuhan de bata saya pergugui mahami mangulahon nahom barto patik mi amin. Mari damai kita.
patapoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalan na bonar. Parasi jala partaluk ni roha jalan na basar doho. Saya merpangulahi maroham midahami. Di bahini saya sama sude dosa nami. Dang arong nahu pangasaon hami dukon niya siniroham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujulom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sasani dosa. Isebe mangulahon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Ise do na madabu hamagoan. Kristus Yesus do nang mati. Alay dang holani nang mulak manguludo jala di siya menidebataro ibana mangudihon hita hasangapom madebata na digijang. Amin. Mared de mahita. Matrupuk epistel di minggu tasarion imasian Job bidu 33 mamuka sian ayat 26 satu ayat 27 tajahama masih kasoring molo martangiang ibana tu debata jari asiasian nama ibana jala patarion na honon nama bohina tu ibana mardongan olop-olop paswangon na tu jolma nagalei hati goran. Balik ibana paluahon hosakku asa unang turun tu bagasan hamagoan jalan marlasiroha nguluku marnida hati uron. Naing menunggihon tordina mulak sian hamagoan asa dipatiur rohana marhite-hite sian hati uron ni hangulon na. Alai monotung adong dope sulam siu losonon na tuahu haru hatahum mai ai di pangidoro hakku naing mamitori ho. Ido sahana martu
tuaro na tumangihon hatan ni debata jala na opiopsa. Amen. Mari dahita. Tahatidak ko mga porsyaw tay, songunahin na didak ko nidong ata sa porsyawn, di sa dok portibyon, ra mahitamat dok. Aho porsya, di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Aho porsya, di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasaday, ima na tinubon si Maria, nagabagabian santon di porbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuman ni Silatus na magtarpajal do ibana di hawa punor silang na tuat tu banutoro dung ditanom na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi hanak na mangulo do na mate. Aw porsya di tono porbadia jala arong sada huria na badia huria hatapan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatain na mandok mulak mangulo sogo daging ni halak ng mate doho dihanguluan na sorasuda. Tabigay matiting di huriata. Martangiang
Topik ni minggu sadarion ima dang masohot martangiang. 2. Sermon Parhalado. Di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026, Sermon Parhalado masuk pukul 10 WIB. 4. Pelean bulanan. Di bagasan Mingguta Sadarion Minggu 10 Mei 2026 di Ganu Parmingguon patupatado pasahat pelean bulanan di bulan Mei 2026. Pasahatot tamai di papungu pelean paduahon hita tujolo. Ta pasahat ma amplot pelean bulanani di inganan naong pinarade. Alani pasahat ma sian nasa hapor seaumu. 5. Serah terima dohot mangojakon di HKBP Kota Bumi. Domu tu perpida dohot mangojakon amang padita marluga simatupang MTH di HKBP Kota Bumi Lampung Distrik Tolu Pulu 2 dohot do pataruhon sian huriata ima mewakili Parhalado Resort 2 halak, mewakili Parhalado Huria MPA 2 halak, seksi perempuan dohot pendeta fungsional amang pendeta pitu Sinaga STH. Onom acara penghiburan Manang Mangapuli. Di hari sadarion Minggu 10 Mei 2026 dung sipul parmingguon arian di Patupa Huriatado acara Mangapuli tu keluarga Nyonya Silaban Boru Simanjuntak nama ringanan di Jalan Trisula Sada Blok F nomor 10 pitu. Wik pitu pinangidoma turuas kategorial dohot parhalado asareta hita borhatu ulaoni. Pitu parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 di Patupa Huriatado Parmingguon pesta perninggotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus manang ibadah kenaikan Tuhan Yesus di bagasan 2 hari Parmingguon. Manogot masuk pukul 7.30 WIB dohot arian pukul 10 WIB. Pinangidoma tupungan kor manang kategorial asa mangisi kor di Parmingguoni. Walu libur sermon week dan kategorial. Siala libur pesta perningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus mamuka sian tanggal 10 sada sohot sampai dengan tanggal 10 Mei 2026 masohot do parsermonan week dohot PHD kategorial. Sia undangan kegiatan Komper PGIS Cimahi. Di Jalo Huriatado undangan sian PGIS Kota Cimahi tu acara doa dan pujian. Komisi Perempuan anggota PGIS Kota Cimahi patu paon di hari tanggal Selasa 26 Mei 2026 waktu pukul 10 WIB tempat Gereja Toraja Cimahi. Alamat Jalan Pondok Mas Barat nomor 20 Tolu Lewi Gajah Kecamatan Cimahi Selatan. Kontribusi masing-masing gereja sebesar Rp150.000. 10. Pemesanan buku. Naing pesanan ni Huriata ma buku Ipola Jamitawik dan Pak Jonok manang mendekat tu periode Juli sampai dengan Desember 2026. Di Aka nanaing memesan asa dihubungi ma sintuani wek masing-masing paling lambat tanggal 7 Juni 2026. Songonima amanginang warta jemaat di Huriata Sadarion. Tuhan Yesus memberkati.
Marede mahita mata pasaha pilihan sada alu sadabi. Wartangia kita. Wadok mulia teduhami ale Tuhan, didenggan basa, nau taripar di bagasan ngulunami tol saha di bagasan minggu sadarion. Nang nuaing satoki kami Tuhan laho tumangihon suarami, ajari patau hami, asahuatu si hami lomoni roham nanai si ulahono nami. Atong Tuhan marsari ngarho di tonga-tonga nami, di bagasan Yesus Kristus martangia kami tu adupanmu. Amen. Horasma diamanami dot inanami saluhutna, selamat hari Minggu madihita sudena. Hatani debata dihita di minggu tasadarion, 5 minggu rogate namarlapatan martangiang, tarsurat mai di surat ni Apostel Paulus madapoton Huria Kolose bidusada ayat sia sahatu ayat saplopat songonon madidok di sihatana tapai tiut mamanghinang di bagasan rohatta di baheni dung hubege hami i dang masohot nang hami tumangyakon hamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadalomo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangin atama di Tuhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan laos gada di hamu panadaon di debata gabe margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai
makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha, mardongan las ni roha. Madok moliate mahamu di amai nang patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni, siteanon niaka nabadiai. Ay nunga di roro hita sian gunggoman hahulongoni, jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak hahulongan ni rohana. Di bagasan ibanado adong dihita haluaw ni ima hasesaan niaka dosa. Ima sahana. Dihita nahinahulongan di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Ngahea tahe tabege informasi nasongonon. Setelah dilakukan survei kepada orang-orang yang percaya, yang pernah berdoa, onma hasil survei nasida. Naparjolo, orang yang berdoa lamanya 20 menit sebanyak 5%. Ya, 20 menit, holan 5% do. Orang yang berdoa lamanya 10 menit sebanyak 10%. Jala tabadik kumanon dia dong godang. Dungina patoluhon, orang yang berdoa lamanya 5 menit sebanyak 50 sampai dengan 60% banyaknya. Dungi mangihuk musengan, orang yang berdoa lamanya 2 sampai 3 menit sebanyak 70 sampai dengan 80%. Jalana terakhir, orang yang lamanya berdoa yang tidak sampai 1 menit sebanyak 90%. Dia nunggu dah. Napar pudi do kan? 10%. Iya kan? Iya. Amanginang sian surpeon Jepang tama betapa sulitnya kita untuk berdoa. Tauku homaya teh. Betapa susahnya, betapa sulitnya kita berdoa. Betapa bakolna, ya bakol maol martangiang. Maol hian. Kudang berbagai alasan kita molo disuruh martangiang. Molo disuruh martangiang. Tuakana tumua no posonai maju mabetangiang. Molo disuruh dia kana posonai mabetangiang haidok. Na tumua nai maju martangiang. Asa huti ruhami nasida martangiang. Atau masih ada lagi jemaat yang tidak mau berdoa. Oh, paling luar biasa. Menolak ketika diminta untuk dia berdoa. Ikut do jujur hita manginang mengokuhoni di pardalanan di ngoluta. Jala hita ma mengevaluasi di bagasan ngoluta 3 kali do hita sadari martangiang. Manang ditiki holang mangat do 3 kali 1 hari seperti makan obat. Iya kan? Ya, ipe molo dingut, molo ngamale to lema. Ngamale torial tupon ya lakon si panganoni. Ya. Onma kelemahan na umbalga di pardalanan ningoluta bakol jala maol martangiang. Buasa maol. Buasa malas. Buasa mabiar hita martangiang. Alasan yang sering ditemukan oleh beberapa yang melihat berdasarkan survei na parjolo bakol hita jala mabiar jala malas hita martangiang. Yang pertama adalah memiliki kasih yang suam kuku. Memiliki kasih suam kuku kepada Tuhan. Lapatanna ditada Tuhani. Ya alang-alang ditada, alang ma ditada, alang maso ditada Tuhani. Ido mabain maul hitam hartangiang. Ya. Alang ma ditada, alang maso ditada buhadu tahe. Begitu ya. Masih kabur akan pengenalan kuasa Tuhan di dalam hidupnya. Kabur dope. Hidup bahen memiliki kasih yang suam kuku kepada Tuhan. Itu yang pertama.
Yang kedua, berdasarkan hasil penelitian survei, alasan apa duahon, kita itu kehilangan prioritas di dalam ngeluta. Ahado prioritas ta. Lapatanda, dua bukanlah hal yang utama lagi bagi orang yang percaya. Dan be prioritas na parjolo sehali. Bukan lagi ya kebutuhan yang utama di dalam hidup orang percaya. Masai terbarita do tahe halak Batak menciptakan suatu lagu nama dok disi ya di doa ibuku tangiang ni dainang. Di sini mencipta honi si patamo lo tapi kiri jalata surpe sinuengon memang nyata doi unggodang dua kaina-ina no jot manang yakon aka yan aku nama aci rohamuna kaama. Asa tercipta lagu di doa Bapakku ikon dipataridahom ma parjolo sehali nasi partangiang aka ama di tonga-tonga ni keluarga. Jala surpedang holan di pamerengan ni akayanakon di sermon wekpeng wodang doa kaise. Akaina madohoti parsermonan partangiangan wek. Nata piadong seli-seli manang sede-sede akama. Dibereng nasida. Namar PHD penggodang doa ka. Akaina. Ale mululan sia di son ringgas doa kamate. Itu ka? Iya. Di doa ibuku, tangiang ni dainangi. Di mana tangiang ni akama? Nasa lilingun. HP dengan sangat luar biasa do si Joshua madok tu bangsa Israel di hati haidang hakai nei. Akama do ya hadu padohan si Joshua maradop pun keluargana. Alayang guau dohot dong aku sajabu ikon Jehovah do uluan nami termasuk madisina madok bahwa memang amai Joshua kaum ama nan hidup nadisi profil seorang yang selalu berdoa kepada siapa? Kepada Tuhan. Jadi tahun 2020 piti kanadong manian laguta ciptaan pop rohani tangiang ni Bapakku. Itu kan? Di doa Bapakku. Asa holan timpangi gabe holan ina namadok di doa ibuku manang tangiang ni dainangi. Ya. Amanginang marhite mingguta sadarion tapaingoton minggu martangiang rogate berasal dari kata Latin rogari meminta berdoa memohon dipangido siya kita marhite minggu rogate heado pehita tahe manangyako nakayan hakota heado tahe hita manangyako rumah tanggata heado petahe hita mangula manangyakon ulota heado tahe hita manangyakon parhobasta maul dope jolmai bakol dope dihita laho martangiang karena sesungguhnya mereka sudah kehilangan prioritas yang utama. Berdoa. Ora et labora. Molo Martin Luther madok. Doa itu adalah napas kehidupan orang Kristen. Jadi kebalikan namanginang. Dia akan nasohea martangiang talapati mak. Molo nakani halak na martangiang. Hosa hanguluan ibarat na marhosa. Molo so martangiang. Badang marhosa hita. Nang pe mokmok. Nang pe mangulu hita di bagasan fisik. Ima alasan na kedua survei nasida. Yang ketiga alasan na patoluhon karena terbiasa hidup tanpa doa. Terbiasa hidup na tanpa martangi yang pe boido mangulu. Tanpa na martangi yang pe boido sehat. Tanpa na martangi yang pe sukses akayana koku. Ay diripu molonunga nasi songoni. Ya, hidupnya tidak ada lagi hambatan. Aido tutu tahe, ai halaka sohia tu gereja sohia pertangyangan sohia martangiang, alai sukses donguluta, goluna sida, hape au sehola na martangiang karejoku, sehola na tu gereja, hape songonon pardalana ningulku. Ingat,
Teologi orang Kristen bukan ada dikatakan teologi sukses mengikut Tuhan. Nah bagi hutot Tuhan ni dang hadong iha di si dang hadong manaon aka si taonon. Dang manaon aka hapur suhon ido bain rikot hita laho martangiang. Martangiang denang adong koreksi saotik si adong do pihala Kristen madokon ya naung tangi bana naung magodang di bagasan hak Kristenon gudang do bana madokon martamiang. Kita luruskan bahwa tamiang doho tangiang itu berbeda. Dang didok martamiang alea harutahena sito martangiang berasal dari kata tangi yang berarti kita mendengarkan dan ada yang mendengarkan suara kita. Maka tatai hita do debata berkomunikasi hita dohot debata. Jadi olah nion nangan wiang madok martamiang mahita. Beda do tamiang, beda do tangiang. Molo tamiang memang sudah hita madokon mangatusi. Molo di bona pasugit takas do pia halapatan ni tamiang. Ya. Molo tangiang kita mendengarkan suara Tuhan dan Tuhan mendengarkan suara kita. Amanginang kita terbiasa hidup tanpa doa. Kita merasa bahwa melonungga dang martangiang tole mak bereng maau nasohia martangiang nasohia tu gereja nasohia marpehade buido sehat. Manat mamanginang sotung didok Yesus di Matius pitu ayat 21 sahat ayat 20 toli dok si dakutadaho. Sotung dakitadda suara tai nang hita pedang manada Tuhani. Dang tatadda jaladang ditanda Tuhani hita. Karena sesungguhnya kita telah terbiasa hidup tanpa Tuhan atau tanpa doa. Jadi pasomal-somal mah laho martangiang. Napaupaton survei mengatakan alasan napaupaton beberapa orang Kristen akan aporsea bakal jala maul berdoa karena mereka tidak percaya bahwa Tuhan mendengar doa mereka. Alani marhite minggu rogateon sadarion namar lapatan martangiang nakani ya naing manghodol hod mengajak jala manoso itu kita kembali ingin menggugah hati kita supaya kita pribadi yang rajin, yang taat, yang setia haruslah berdoa kepada Tuhan. Maka tatai doho debata. Yesus sendiri pe martangiang do tu ama di Banua Gijang lam mahita aka sihuton ibana. Jadi unang hadong alasan mabiar hita jala bakol hita laho martangiang. Dihita na po di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Buasa ikon martangia kita. Buasa ikon martangia. Buasa ikon ipasingot kita ikon martangia. Buasa ikon setiap saat kita martangia ngamanginang. Adong madok sato ngani ulaw do tangiang. Sato ngani tangiang do ulaw. Padita Justin si Hombing Emeritus Eporus madok tangiak koma ngolumi hangoluhon tangiang mi. Lumobi topi minggu di bagasan tikion sadarion mangodol hotuhita dang masohot martangiang. Tetap berdoa. Tungaha penamasa di pardalanan ni ngoluta. Tung manang sad songod dia pe natabolus di pardalanan ni ngoluta. Disosohod do asa unang masohot hita martangiang. Las odol madiodolhon na pinangido ni trupukod sadarion tuhita marhite na dipasahat si Epapras barita parnguluon ni Huria Kolose si Paulus di hatihai tongon ibana di bagasan hurungan di hutarom. Ya, si Epaprason ya, imana ma hasahatan ni surat Apostol Paulus di hatihai sama dia perkembangan Huria Kolose di hatihai. Akup ni barita na denggan di pasasi Epapras ya, tu si Apostol Paulus di hatihai di halason si Paulus do taringot tu hapor siaun
huria kolose di hati hai. Lam berkembang nasida, lam dihaburjuhon nasida martangiang jaladang holani ala di parbuehon marhite pakorhon ni tangiangi. Ya, semakin nasida marsada ni roha mangulahon lomo ni roha ni debata atik pe di hati ai menyusup di huriai marhite parpoda haliluon ajaran sesat alai di halason Apostel Paulus do di halason ibana do sungod dia do namasa di huria kolose di hati hai nang pe menyusup nang pe berkembang parpoda haliluon nama bain tarsosak di haporsion nasida alai di halason Apostel Paulus di pataridahon gogo ni tangiang pakorhon ni tangiang nasida tarida do ta di haporsiaun nang dihuriai bahwa memang lam berkembang haporsiaun nasida hinorhon ni tangiangi alai di bagasan tikion teta do pelomos Apostel Paulus di suraton nang pe di bagasan halomoson nama mereng huria kolose di hati hai da masa di Apostel Paulus manangyakon huriai jala manosoi di nasida asanian tetap nasida saling menguatkan satu dengan yang lain. Ido hataridaan ni namartangiang. Hataridaan ni halak namartangiang saling menguatkan satu dengan yang lain. Hataridaan ni parbuai ni tangiangi ima hasadao dang parbulat-bulatan. Hataridaan ni tangiangi pakorhon na ima marparbuai na denggan. Jadi halak si partangiang pasti do diparbuehon na denggan. Dang diparbuehon na so denggan. Di bagasan nguluna. Ay parsuma dohita molo si partangiang alay parbuay ni tangyangi. Dang tarida parbuay na denggan di nguluta siganupari. Amanginang na hinahulungan di bagasan guarito hatta Jesus Kristus. Atong aha masipatu pauta di pardalanan ni nguluta asa manoktong hita martangiang holan tu debata. Na parjolo marsihohot mahita makaposi Tuhani dohot makaholongi dongan colma. Marhite las ni rohani Apostel Paulus umbege songodia marsihohot huria kolose di hati hai maka porsiai Jesus aletarida rotong holong ni roha nasida maradopon nasida sama nasida saling menguatkan satu dengan yang lain. Haporsiau tu Jesus ima parsi hohotata hasatiau maka posi ibana nang pe adong sipata nama bahen biar ni rohatta. Parsi hohota di Jesus Kristus si papatar mai marhite holong ni roha. Jadi konsedalan doi si partangiang dohot si parholong roha. Iya kan? Iko sedalan jalatarida doi makaholongi dongan doho makaholongi Jesus. Jedang muki kita madok di tangiang tai ale Tuhan asi maroham. Sayho male Tuhan makaholong yaw. Hape dongan nasa diri pedang dihaholongi. Bagaimana kita caranya berbicara dengan Tuhan tapi kita sama kita pun saling marsiososan, saling berselisih paham. Dang tohoy. Ikon tarida do vertikal dohot horizontal. Hubungatta na dinggan tu debata marhite na martangiang nang hubungatta dohot dongata sa diri marhite parsaurata pataridahon holong. Jadi dang tikosi molo hubungan na dinggan tu debata ale tudongan na dang tikos. Ikon dipalurus doi. Alana sa lelengon atik beha tangiang tai dang maralus dope atik beha adong na mengganjal di rohat tai sehingga doa kita itu terhambat ay pature majo hamuna sama hamuna baru matuau ho makatai ni na Tuhan itu hita itu kan huria na barsada di roha saling menguatkan saling manangyakon satu dengan yang lain di parsaurata siganupari
Aidang tiko sita molo denggan parsaurata do Tuhani ringgas sita martangiang, ringgas sita tu gereja, ringgas marpehade, hape tudong atasa diri pe, tudong atasa kumpulan pe, tudong atasa huria pe, dang tikos parsaurata amangina. Ikon dipatikos doi, ikon seimbang do, holong ta tu debata, otomatis ma holong hita tudongan. Maka holongi dongan, otomatis mahita, maka holongi debata. Ikon sedalan doi amanginang asabui hita marsihohot maka posi Tuhani, dohot maka holongi dongan jolma. Napaduahon si patu paot tadi perdalanan inguluta asa toktok kita martangiang holang tu Tuhani, napaduahon asa gaberuas si partangiak kita. Ahama musia narikot si ulahonota, ya, ruas si partangiang, dang holang ruas si partangiang, alai keluarga si partangiang, pribadi si partangiang, keluarga si partangiang, rikot mahula ulang rikot doi, alai ko parjolo di puka marhite na martangiang, keluarga si partangiang. Adong dope yang mangina keluarga si partangiang songon najuluani radang adong dope molotung piadong dihamalation rohata ma martangiang dot keluarga rapak pinomat ditiki mangan pinomat ditiki manugut martangiang marsaringar dope tangiangi di keluarga ta marsaringar dope tangiangi dia kaya nakota marsaringar dope tangiangi di tonga-tonga di huriata marsaringar dope tangyangi dihita lepas pribadi rikot dope hita martangiang asanian marhite rikot hita gabe ruas ni hurian ng pribadi keluarga si partangiang ya tapatari dahon may dang holang status hita halak Kristen ala di patari dahon may marhite dingoluta si ganupari. Dungi napatuluhon asa marhite na martangiak kita si ulahonota iko takas mahita manada lomoni rohani debata. Unang tadokon tipamangan lomoni roham matuhan na saut. Ale kenyataannya lomoni rohaku matuhan na saut. Molo sodilean tor madele madate marungutungut. Molo tadokon lomoni roham matuhan na saut. Balomona la 5 tahun nope dile Tuhani balomona 10 tahun nope dile Tuhani lomona molo satok kido tapai mamarsugo nai pitoro alus tangyang tai lomona sadok paluas ma lomoni rohani Tuhani na saud itonga-tonga ninguluta jangan berontak ya kan ibu ada Tuhan alilingo martangyang ali somarnaro tole ma Tuhan mula sungoni goodbye me Tuhan dah dang olo biau unang. Biarkan Tuhan memproses apapun itu tangyang tai lomo nama. Manada mahita di lomoni rohani Tuhani. Paloas ma ibana bekerja marhite lomoni rohana di tonga-tonga ni nguluta. Dungin apa toluhon naneng dohonon disosoy Apostel Paulus marhite trupukon marhite na martangiang dang holan si panghidoan nanaing tapasaha tu Tuhani. Alaya Apostel Paulus badok marhite na martangiang diturpukon dalan dihita may badok mulyate tu Tuhani. Doa juga adalah alat untuk menyatakan syukur kepada Tuhan. Marhite na martangiang disi pataridahon buhahita madok mulyate di bagasan Tuhani. Madok mulyate hamini na Apostel Paulus nakani. Berarti molo halak na sohea martangyang dakya ibana madok mulyate itu Tuhani. Ale dia kahalak na setoktong ibana di hari koton laho madok mulyate ibana marhiti tangyang na disima ibana kesempatan madok tu Tuhani mulyate ma Tuhan. Dia sadar dia tahu siapa dia di hadapan di Tuhani.
Sadari bana isi do ibana dia dopan di Tuhani ubahin taroja rohana madok muliate di bagasan Tuhani dang hola si pajojoron aka si pangiduata alai madok muliate di bagasan Tuhan atau ngamanginang di bagasan tikion ya tahilala mungkin dang marna maralus de petang yang tamanginang di pangiduata mungkin banyak permintaan kita ya. Dia kap menamar sahid, selehon mahamalumon, ale sampai sinuaingon, toktong di bagasan parsahiton, bergumul akan atoras, asanyan ianakon dapotan parkarejoan, bergumul akan atoras, anggia manian dapot si roka nito di dapot karja dohot akalan na asing, ya sadarion di paingot hita, jamitata manungguli, selidikilah dulu hati kita. Ujilah dulu hati-hati kita. Atik nasai adong dope nasolot di bagasan rohata. Ada yang mengganjal di bagasan rohata. Adong dope pangalahota nasasuban maradop pondongata sama hita. Adong dope hosom di hita. Adong dope dendam di hita. Atik nasai menyimpan kebencian dope hita di rohata. Segeralah bersihkan dulu hati. Molorikot rohatai maralus tangyang tai. Jalah manang dia pe alus di debata di tangyang tai. Manigor di leon. Jala di pabeda ya. Manang di pauba jaladang dioloi. Iko dohonot tado moliate ma Tuhan. Toktong do Tuhani. Sanguna dia dolhon turpukta di bagasan tikion. Apapun itu kehendak Tuhan. Selalu kita di bagasan rohata anon may Tuhan martangiang da bican boy do pehita maka tatay doho Tuhani pasaha ma aluhon matuibana dang didok disi marsogok mada haduan mada didok Tuhani daw kikisadiari do hita martangiang tidak ada batas waktu dan ruang pembatasnya cugulhon martangiang pasaha tu Tuhani urang pasahat tu nasing, boleh pasahat tu dongan, boleh pasahat tu bestitei, solok na di bagasan rohata, ya boy bisa-bisa saja, tapi jangan lupa prioritaskan hubungan kita dengan Tuhan. Pasahat diri tu Tuhani, marhite na martangiang, asan yang topas horson ni rohatai na di bagasan nguluta, ditiki na martangiangi pong. Dihajari kita di bagasan tikion asan yan di pasahat tu Tuhani ma sudena akan masa di pardalanan ni Tuhani atau ngamanginang ya pasaha ma dirita marhite na martangiang pasaha ma panghidot tai tu debata jala tu debata mahita mangalu-alu amen martangia kita mulia tema Tuhan di bata Jehovah nunga marsaringar hatami di bagasan tikion diajari hohami marhite na posom Apostel Paulus nasetoktok manangya kun huria kolose di hati hai jalalas dorohan na Tuhan nang pedao ibana di hutarom na di bagasan hurungan alai marparbue do oleh Tuhan di patari daun huria kolose do hasadaun ni rohana sida jala marparbue oleh Tuhan marhite marsada ni rohana sida tangiang marsitangyangan nasida Tuhan. Naing patari dahon Tuhami doi Tuhan. Iko songoni ma pardalanan ni ngulu nami. Naing manian ngulu si partangyangi maringanan may Tuhan. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Di tonga-tonga ni parpunguan. Di tonga-tonga ni huria. Tarumobi di hami pribadi lepas pribadi. Ajari hami Tuhan. Molo si partangyang. Iko bulus mahamele Tuhan, bangadup tuho ias rohanami, ikon bolok konon nami mele Tuhan, paalaho na susuman na manggugay rohanang haporsyon nami lau martangiang dohoto. Iko mampu doha mele Tuhan, mambolokon hosom, mambolokon dendam, mambolokon kebencian di rohanami. Asanian tikos mahamele Tuhan na makahulungiho. Ido na naing dohonomu Tuhami. Asanan gabi ama si partangiang, ina si partangiang, ianako si partangiang, huria si partangiang, nang keluarga si partangia kami.
Tuhan di batama nami moliate ma. Nang di bagasan saming gope moliate upasatami di pangaramotiomu dia kaulon nami na maragami. Upasatami matuho Tuhan. Tuhari marsogot manangahape na masa na naigsidalanan nami. Upasatami parjulo tu adupanmu na badiay. Asaho na madongani hami. Atong ngali Tuhan posdorohan nami Tuhan. Marang tu dia pihami bangula ahape nanulani tangan do pikiran nami nangahape na sinita ni rohan nami upasatami tu bagasan asini roham na adong ruas ni uriam di bagasan parsahiton habot ni roha toktok dongani lehon penghiburan lehon ali Tuhan hahipason dinasida upuji pasanga pami guarmu di bagasan Yesus Kristus martangia kami amen. Amang hinang tapuji matuhata, marhite na marede hita, uhut mahita pasahaton piliata.
Tapasa mapeliata tu debata martangi yang hita ali debata manami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut seleon-leho na dinggan dohot nasa uli basan na maulitus hupasatami masien na nilhon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilenon patibulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godag ni sinin lehon mi tuhami asalam girgir hami badok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Manami na di Banua Gijang say pinarbadi ang magwarmu seroma harajaunmu say saut malo maniroham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togion tu panghujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tu hita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tu hita. Jala di pasarhon madamena tutut ditabe amen. Selamat hari Minggu di hita saluk na Tuhan berkati, shalom.